Tæ ni ki sngi skhiat, da man ka ka sngi kawa khraw ka yong ka seiñ ka yong i, JHTOA, wa da yoh i kini ki EC member kiwa thymme. Bad nadooh utu ka sngi wa dep i u pynthymme ya u president, ha katu 18 tarik, tæ ne da yoh u chna i kini ki EC, khamtam ya ki nongkitkam kiwa rangbah ki yong i, nadooh ngat i president, u secretary, chairman, advisor, na ki EC member ter ter, khlem da khut pyrtuit. Tæ yoh luti o, nadooh myntu ka sngi, kam da chna i kini ki EC kiwa thymme ki yong i, yoh luti kini kam wa sah teiñ, toh function noh ki, la ka por cha ka por. Bad ha kini ki sngi kiwa dep skhiat, dang boon ki kam kiwa sah teiñ, hei jingyatoh kini ki kam truck ki yong i. Tæ kat kam tæ, yoh luti o, nadooh myntu ka sngi, toh pymphet noh i kam chakhmat, khnang wa paidbah wa boon wa lang u jooh im ja ha ka kam truck, ha ka kam khaii pateiñ, lei tai cheini, lei ni chei tai, khnang yoh ki, yoh lad noh ki u lai, kam jooh lai ha ki snem, kam jooh lai kini ki por kiwa da dep. Tæ, kam man katæ, ka issue ki yong i, dang em i kiwa sah teiñ khamtam i jooh depend i kini ka kit ka bah yong i la khamtam yow cement clinker. I ka por cha ka por jooh i klam iwa kitai ki cement factory cheitai. Wa da em leh ka sien ka sngi ko da pynbait i na pyrdi yong kiwa iwa katu ka notification ko jooh e government ha kini ki EC kiwa rim yong iwa khlem da pynkreh kam ki kat kam ka jingyaklam. Tæ kat kam tæ ha kini ka por nga yoh luti jan ha kini ki EC thymme i u bud dien ki kam u sah teiñ ya kini ki jingangnud yong iwa katu ka notification toh pynkreh kam noh ki kat kamwa yoh ini ka government ka yong i. Tæ hadooh ne ki factory kiwa em ha kini ki Ri Lum Jaintia ka yong iwa dang pynsah teiñ ki ka khamtam ya katu ka agreement wa ya sign wa kiwa i. Tæ katæ toh ka wi ka mat ko kongsan tam wa chon ba ya kini ka seiñ yong i hadooh ne. Tæ ne da chim i ka wi ka rai wa lei ni chakhmat, kam jia leh i kini ki por kiwa da dep leh. Tæ em ki paralok kiwa da sñiawthooh bakla wa i em member i rew ka seiñ yong phi. Tæ ne da chim i ka wi ka rai kamwa pynthymme, kamwa pynsñiaw yow paidbah wa em truck wa boon wa lang yong i. Wa da chim i ka rai ne ka wi wa toh wa u paralok wa kwah psiah member wa i, toh i ka dwar wai ka man ka sngi. Ym em jingeh u psiah member wa i, khnang wa kani ka seiñ yong i, i kwah ko i krehlang la ka por cha ka por wa paidbah wa maya. Nga na ka liang yong nga, e khublei yow paidbah wa da jied i nga ka u president wa thymme. Nga ka jingangnud yong nga i katæ, nga yoh ka seiñ yong i hadooh ne tang ka office ym em ka. Kut ka meeting, na kut ki jingyalang, khamtam ya ki document yong i, jooh liboh i cha ki yung ki paralok, na ne cha secretary, na cha nga u president. Tæ kat kam tæ kani ka por nga yoh wa kongsan tam ya nga, toh u leh doh yap doh i me u pynyoh cha i da i hi u chna ki lad ki luti, u pynyoh office thymme i, khnang wa ki kam yong i, da em kinu kinu ki, da em da ki meeting, la em da kinu kinu ki kam kiwa pynman i general ne executive leh, toh u man beh ko ha ka office yong ka JHTOA. Tæ kani ka por nga jingangnud nga, toh la kamnu kamnu thied cha i kam ka thaw cha ka wi wa em kam, nang kong dep thied thaw, toh chna office i. Du katæ ka jingangnud nga, wa chon ba hadooh ne.